ʻAe, me ke aloha nō kākou a pau nā hoa o ka leo aloha o ka ʻāina nei, mai uka a i kai a puni nā moku. No kākou hoʻi kēia papahana, mai ka lei peʻe poli a i ka lei hulu kūpuna, aloha kākou a pau ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻO wau kēia ʻo Puakea. ʻO au ʻo Hauʻoli. ʻEā. ʻAe, aloha hou nō kākou, ʻo wau nō kēia ʻo Tuti. Aloha mai. Aloha kākou, eia kākou ʻekolu. ʻO ka Lāpule hoʻi kēia, a ua hiki mai ka hola leʻaleʻa o ka pō, ʻo ia hoʻi ka hola ʻehiku o ke ahiahi. ʻAe. ʻEā. A he mau hoa kipa ko kākou kēia lā. He mau hoa kipa. ʻAe, he mau. Piha hoʻi. Piha mau nō kēia keʻena. ʻAe. A he maikaʻi. No ka mea, he papahana nui ko kākou i kēia hopena pule, ʻo ia hoʻi ka ʻaha mele ʻo Hoʻomau. ʻAe. ʻEā. ʻAe. A e, i hoʻomaka i kēia manawa nō, ʻānō. ʻAe, inā aia ʻoe e hoʻolohe nei i kēia papahana, ʻaʻole paha ʻoe i kūʻai i Kaulikiki no ka ʻaha mele, hoka hoʻi. Eia naʻe, ua lawe mai kākou i wahi hoa e hōʻike aku iā ʻoukou i ke ʻano o ke ʻaha mele, no ka mea, ʻo kēia ʻaha mele no nā keiki hoʻi ia, no nā keiki o ka Pūnana Leo. No laila, ua lawe ʻia mai i wahi pūʻulu keiki kēia lā, a me kahi kumu kaulana hoʻi, a e kipa ana lākou i ka papahana nei. Pehea e nā keiki, mākaukau? ʻAe. ʻO ia, e. Well, hiki paha iā kākou ke kamaʻilio liʻiliʻi? Pehea, hoʻomaka me ka haʻi inoa paha? ʻAe. Hiki Mea maʻamau no lākou. Hiki iā ʻoukou ke hele mai a hoʻolauna iā ʻoukou iho. E Ikaika, ʻo ʻoe paha ka mua. Kū ma luna o kēlā pahu paha, a nou nō kēlā ipu hoʻolele leo o kēia keiki kāne ʻeleu. Hiki. Koʻu inoa ʻo Ikaika Lancaster, ʻehā oʻu makahiki, ke noho nei au i Kailua, hoʻohina a kaʻu kupuna kāne ʻo Tim. E a a a a mai haʻalele koke, hoʻi mai ʻoe. Hoʻi mai ʻoe. Pakele nei. ʻEhā ou makahiki. ʻAe. A ʻo Tim kou makuakāne. A ʻo wai ka inoa o kou makuahine? Kauʻi. ʻO Kauʻi, ʻae, kamaʻāina hoʻi. Okay, ia. E Leimomi, hele mai ʻoe. Piʻi aʻe ʻoe, ʻeā. Maʻa nā keiki i kēia hana. Hana mau ma ke kula. He wahi hana keaka kēia no ka mea, aia kekahi pahu kiʻekiʻe pono lākou e piʻi aʻe i luna a laila hiki ke leo aku i loko ka ipu leo. Ke hiki iā ʻoe ke hoʻolauna iā ʻoe iho. Koʻu inoa ʻo Leimomi Anderson, ʻelima oʻu makahiki, ke noho nei au i Pearl City, koʻu makuahine ʻo Celine, koʻu makuakāne Jared. Oh, ʻo Jared, kou makuakāne. George. George, oh, okay. Okay, okay. E hīmeni ana ʻoe i kēia Lāpule. A, kēia lā. ʻAe, ʻeā, ʻaʻole hiki ke lohe ʻia ke luliluli ʻoe i kou poʻo. ʻEā, ʻO wai kāu, ʻo wai kāu mele puni? ʻO wai kāu mele punahele e hīmeni ai? He mele maikaʻi paha? ʻO wai kāu mele? Ua mau. Ua mau. Makemake ʻoe i kēlā mele. ʻAe, hīmeni ana paha. Mahalo. Hiki ke iho. ʻAe, mahalo. Piʻi mai ʻoe. Kōkua kahi keiki ʻē aʻe hāpai paha. E Kaʻimi, pehea ʻoe? Hele mai ʻoe. ʻAe. ʻAe, pono paha e hāpai wale kēia poʻe keiki. ʻEā. Okay. Hiki iā ʻoe ke hoʻolauna? ʻAe. ʻO wai kou inoa? ʻO Kaʻimi. ʻO wai kou inoa ʻohana? Kaʻimi Naʻauao Temple. Ah. A noho ʻoe i hea? I Mānana. Ma Mānana? Ah. ʻAe. ʻO wai kou mau mākua? ʻO Peter a me Misty. Oh, ʻo Misty kou makuahine? ʻAe. ʻAe. A. Mai poina e aloha aku i kou mau mākua. Aloha. Aia lākou e hoʻolohe nei. Aia lākou. Aloha. Okay. E piʻi mai ʻoe, Kalena. E, Hele mai. Kalena. Ke iho mālie nei kēia. ʻO ia, paʻa. ʻAe. Piʻi mālie. ʻEā. Hiki iā ʻoe ke hoʻolauna iā ʻoe iho? ʻAe. Okay. Koʻu inoa Kalena Honda ʻelima oʻu makahiki. Ke noho nei wau i Kamehameha Koʻu makuahine ʻo Liana Koʻu makuakane ʻo Glenn. Ah, ʻo ia. Noho ʻoe ma Kamehameha? ʻAe. Ma Kapālama? ʻAe. Ma kēlā wahi o Kapālama, ʻeā? Oh, maikaʻi. And hele kou mau kaikuahine i ke kula kaiapuni? ʻAe. ʻO wai kou mau kaikuahine? Kalaʻi a me Kika. A hele lāua i ke kula ma Waiau? ʻAe. A ʻo ʻoe hoʻokahi ke keiki ma ka Pūnana Leo? ʻAe. Oh, lucky hoʻi kākou, ʻeā. ʻAe. Okay, mahalo. Kokoke pau kēia makahiki aʻe hele ana ʻo ia i Waiau. ʻAe, puka ana ʻoe i kēia makahiki e hele ʻoe i Waiau. Ka papa mālaaʻo. ʻAʻole paha. Ma laila, ka papa mālaaʻo. Hele paha ana ʻoe i kekahi kula ʻē aʻe? E a Potepote. ʻO Potepote kona inoa kapakapa, ʻeā? E hele ana ʻoe i kekahi kula ʻē aʻe? ʻAe. Oh, ʻo wai kēlā kula? Kamehameha. ʻO ia. Oh. ʻAe. Well, e haʻo ana kou poʻe hoa iā ʻoe me hele ʻoe i laila. ʻAe. Eia naʻe hiki ke pili mau iā lākou. ʻAe. ʻEā? ʻAe. Okay, mahalo, mahalo. E Hoku, hiki iā ʻoe ke hele mai? Mai, pono pāʻū. Aia! ʻOi. Koʻu inoa ʻo Kahoʻohoku ʻo Kalewalani Seabury ʻelima oʻu makahiki ke noho nei au i Kaneohe koʻu makuahine ʻo Kuʻulei Akaka koʻu makuakane ʻo Hauʻoli Akaka. ʻAe, ua ʻike iho nei au i kou makuahine, kokoke ʻo ia e hānau i kāna pēpē, ʻeā? ʻAe. ʻAe, ua pauaho ʻo ia i kēia kūlana hāpai, ʻeā? A, e puka ana ʻoe mai ke, mai ka Pūnana Leo i kēia makahiki? ʻAe. A hele aku ʻoe i Waiau? ʻAe. Aia kou kaikunāne ma Waiau? ʻAe. ʻEā, ʻo wai kona inoa? ʻO Halehaku. A, mamake ʻoe e aloha aku iā ia? Aloha! Ok, mahalo. Mahalo, Tita. A, hoʻokahi mea koe ke keiki nui, ʻo ia hoʻi ke kumu o kēia poʻe keiki nei. Hiki iā ʻoe ke hoʻolauna mai. Mai ʻakaʻaka. Nou kēlā pahu, kū ʻoe. Kū ʻoe ma luna. Naʻu nō e hāpai iā ʻoe ma luna o ka pahu nei. ʻO ka mea, ʻo kēia ke, ke kumu punahele hoʻi a kēia poʻe keiki a ua huki ʻia ʻo ia mai ke kula i kēia lā, hele mai a hana. Oh! Kēia Lāpule hoʻi. A, ʻo wai kou inoa? ʻAe, aloha nō, ʻo Ululani Chalk koʻu inoa. Aʻo wau ma ka Pūnana Leo o Honolulu. Yeah. ʻEhia makahiki kēia manawa kou aʻo ʻana ma laila? ʻEono makahiki. Mai ka maka mua, ʻeā? ʻAe, ma ka hoʻomaka mua a hiki i kēia lā. ʻAʻole ʻoe pauaho i kēlā hana. E kēnā Kekahi manawa, akā ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. Pono nō e kahi poʻe e aʻo ka ʻōlelo Hawaiʻi. Ua paʻa ʻoe iā lākou. ʻAe, ʻaʻole hiki ke ʻalo aʻe. E kēnā wahi keiki, kali iki mai ʻoukou a hiki hou mai kou manawa. A, no laila, aʻo ʻoe ma ka Pūnana Leo ma Kalihi, ʻeā, akā noho ʻoe ma hea, e Ulu? Ma Makaha. Ma Makaha, ai, kahi mamao, ʻeā. ʻAe mamao loa. A hele mai ʻoe kēlā lā kēia lā. ʻAe, nā lā a pau hele wau i ka hana, koe ka Pōʻalima koʻu lā hoʻomaha kēlā. ʻO ia? ʻAe. Oh, well. Lōʻihi a kou hopena pule. Lōʻihi loa. ʻEkolu mau lā. Maikaʻi. ʻO ia kāna kūpono, ʻo ia ka pono. A no hea mai ʻoe? No Honolulu nei, akā ua hānai ʻia wau ma Niʻihau a ʻelima makahiki a puka wau mai Niʻihau hele wau ke kula ma Kalihi. ʻO ia? A no laila, ua hānai ʻia a nui ma Kalihi? ʻAe. Ma hea ma Kalihi? Kalihi. Oh, I loko o ke awāwa? ʻAe. I uka loa? ʻAe. ʻO ia? A, ʻo ia. No ka mea, noho wau kokoke i ke kula kēia manawa, ua manaʻo wau kamaʻāina paha wau kou wahi noho ai. ʻEā. Hea mai. He nīnau kaʻu. Pehea kēia mau lā kokoke me ua hiki mai kēia lā nui ē o ka ʻaha mele o ka hoʻomau. A pehea kou manaʻo, ʻehia ʻeono makahiki kēia ē ua hoʻomākaukau ʻoukou i nā keiki no kēia ʻaha mele. Pehea kēia makahiki nei, ua hele a maʻa? Kekahi. Ko ʻo ʻoe ke kumu. Oh, ʻae, maʻa Kumu wau ʻoe akā. e Ulu. ʻEā. Nā keiki, kekahi o lākou maʻa, kekahi ʻaʻole maʻa. Makaʻu, hilahila paha. Haʻalulu. ʻO nā keiki a i ʻole ʻo ʻoe? Oh, ʻaʻole wau, oh, well, ʻaʻole. Maʻa loa. Pēlā paha. A he aha, ua pīhoihoi ʻoe ma mua ka hiki ʻana mai kēia lā? ʻAe, ma ʻaneʻi, ʻae, pīhoihoi loa, no ka mea, ke ʻōlelo nei wau i loko kēia lā, ʻaʻole wau maʻa kēia ʻano. Mai makaʻu i ka ipu leo. Mai makaʻu, ʻaʻole ʻo ia naʻu. He nīnau nui kēlā noʻu no ka mea, ʻo kēia koʻu makahiki mua he, he makua wau eh, no kēia, ma kēia kula o ka Pūnana Leo. And ʻike wau i ka hana nui, ka hoʻomākaukau ʻana i ke kuleana e pili ana i ka, kēia ʻaha mele a noʻu he mea, he aha, aloʻahia he nui, loʻohia, um, uluhua, makaʻu, ʻaʻole wau maʻa i kēia ʻano hana. Akā, maʻa loa ʻo Ulu, no laila, holo mālie ʻo ia a pau pono ka hana, ʻeā? He maʻa loa. He mau mahina kēia, ʻeā, ka hoʻomākaukau ʻana no ka ʻaha mele. ʻEono mahina paha. ʻO ia. O hoʻomaka ʻia kēia makahiki aku nei. ʻO ia, ʻeā, hoʻolālā ʻia, hoʻomākaukau ʻia. Akā, ke lālā kēia lā, hana ʻoukou kumu me nā keiki. Hoʻomāmā iā lākou. ʻAʻole nā lā a pau, ʻaʻole nō ʻeono mahina nō, hoʻokahi mahina wale nō. Akā, kēia mahina iho nei. Ka, ke kuleana o nā mākua, ʻae, he ʻeono, ʻehiku mahina paha, hoʻomākaukau. No ka ʻaha mele. ʻAe, nui ka hana a nā mākua, ʻeā? Nui loa ka hana. Nui ke kuleana o nā mākua. No, no lākou kēia, ʻeā? ʻAe. No ka poʻe keiki. No nā, ko lākou mau keiki. ʻEā. A ʻo kēia ʻaha mele, he mea ia e hoʻoulu kālā no ke kula, ʻaʻole anei? ʻAe, pololei ʻoe. No ke kūʻai ʻana paha kekahi mau mea no ke kula, kekahi mau mea pāʻani paha i, i nele ai ke kula, a ʻo ia ke kālā e kūʻai ai. Me nā puke paha, pepa, peni, kala. Nā pono o ke kula. Nā pono o ke kula, ʻae. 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 He aha ke ʻano o ka hana hoʻomākaukau me nā keiki? Hoʻomaʻamaʻa i nā hīmeni, a pehea? Loaʻa ka hana keaka? No ka ʻaha mele, ʻae. Oh. ʻAʻole hula wale nō a me ka mele. ʻAʻohe hana keaka. Kēlā makahiki aku nei a ua hana lākou kēlā. A kēia makahiki ʻaʻole hana ʻia ana kēlā no ka mea ʻaʻole palawa ka lumi ma ke kahua no ka mea hoʻokukuli ʻia ana kekahi mea. Kekahi hale kula. ʻAe, kekahi hale kula. E kūkulu ʻia ana ma luna o ka pā hōʻike. ʻAe. ʻO ia. So ʻaʻole lawa ka lumi. Lawa nō nā lumi no nā keiki wale nō a me nā poʻe pāʻani pila. Manaʻolana wau ʻaʻole uluhua ka poʻe hoʻolohe i ke kanikani a kēia poʻe leo keiki. Ka mea ʻaʻole lohe mau, ʻeā. ʻEā. Akā, inā he kumu ʻoe ma ka Pūnana Leo, maʻa hoʻi ka pepeiao i kēia ʻano mea. ʻAʻohe manawa me ke kani ʻole. ʻAe, No laila, ʻike wau i kou maka, ʻaʻole loa ʻoe hahai kēia. Ke hana ʻino nei lākou kekahi kekahi. ʻAe, a ua hiki paha iā lākou ke hōʻike mai kekahi mele i paʻa ʻē iā lākou? Pehea? ʻAe, hiki nō. E nā keiki, hiki iā ʻoukou ke hīmeni i kahi mele no kākou? ʻO wai ke mele mua? ʻO wai kahi mele i maʻa loa? Ua mau. Ua mau. ʻO kāu punahele hoʻi ia e Nāu nō e hoʻokani pila ana. Hiki. Na mākou e. Okay, ua lawe mai kēia kumu. Kana pila, mākaukau kēia kumu. ʻAe, he kumu maoli ʻo ia, ʻo ia ke kumu. Kēia ʻano kula ke he kumu ʻoe ma laila, pono e aʻo mai nā mea like ʻole, like me ka hoʻokani pila, ke aʻo hula. Ka hana lima noʻeau. ʻAe. Yeah. Kaʻu kuleana ma ke kula aʻo Hawaiʻi, ka ʻōlelo Hawaiʻi, ʻaʻole pāʻani pila. ʻAe, ua hele wau ma ka Pōʻahā, ke kakahiaka kelina poepoe, ua hoʻokani ʻoe i ka pila, ua hoʻopili nā keiki iā ʻoe. Akā, maikaʻi kāu hoʻokani ʻana. Okay. Ua mau. Mākaukau. Mele. Ua mau mai ka pono mai ka makua lani mai ke hui nei mākou. Maikaʻi. Hosana ia ke Akua Malalani kiʻekiʻe ka waiʻo ʻana mai i ko kākou ola. Ke hui nei mākou Makua me Keiki Hoʻokahi ka manaʻo i hoʻokahi puʻuwai. Hosana ia ke Akua Mana lani kiʻekiʻe ka waiho ʻana mai i ko kākou ola. Ke ko kākou ola. Ah, maikaʻi. Okay. Nani hoʻi. ʻAe. ʻAʻole lākou makemake e hoʻopau ke mele, ʻoi wale ia. Yeah. Maopopo iā ʻoukou ka manaʻo nui o kēlā mele? ʻAe. He aha kekahi manaʻo o kēlā mele? Ua mau ke aloha o ke Akua, ʻo ia paha kekahi manaʻo? ʻAʻole. ʻAʻole? He aha lā ka manaʻo o ia mele? Ua mau ka hana kolohe o nā keiki paha? ʻO ia paha ka mea i mau. ʻAʻole. He aha ka manaʻo nui o kēlā mele ua mau e Leimomi? Maopopo iā ʻoe? Ua mau! Pono ka poʻe hoʻolohe e hoʻomaopopo, ua mau. ʻO ia ka manaʻo. He nīnau kaʻu no um, Hōkū. He aha, he kuleana kāu ma ko ʻoukou kula? Mm. I ke kaka, he aha? I ke kakahiaka iā ʻoe e hōʻea i ke kula a hoʻomākaukau ʻoe kekahi mea no ke kula, ma ke kula? He kuleana kāu? A i ʻole he kuleana paha kā ʻoukou pākahi a pau, e? He aha, he aha nā, he aha nā lula, nā, nā loina? He aha kāu hana mua ma ke kula i nā lā a pau e Hōkū? He hana pono. Hana hoʻolohe. Hana pono. He aha ʻē aʻe? ʻŌlelo me ka leo mālie. ʻŌlelo me ka leo mālie. O maikaʻi. Hāpai ka lima i luna inā makemake e ʻōlelo i kekahi mea. ʻO ia. ʻEhia mau. He aha hou aʻe? He aha ʻē aʻe? Holo ma waho o ke Holo ma waho o ke kula. Kū ma ka laina mai pau kekahi keiki. ʻAe, mai pau i nā. Ia i kahi keiki. ʻAʻole kākou hana pēlā ma ke kula. Aloha i kekahi. Kōkua i kekahi i kekahi. Hana me ke aloha. Mino aku me ka hauʻoli. ʻO ia nā lula. ʻO ia nā lula o ke kula. He mau lula maikaʻi loa kēlā. ʻAe, ʻae. A pehea, he, he, e Kaʻimi, he manaʻo kāu e pili ana i kēlā mau lula? ʻAe. He aha kou manaʻo e pili ana i nā lula? He lula maikaʻi kēlā? ʻAe. ʻO ia. E hahai mau ʻoe i nā lula. ʻAe. ʻO ia. Oh, maikaʻi kēia keiki. Ke lululu nei ke kumu i kona poʻo. Hahai mau ʻoe i nā lula. ʻAe. Hana ʻoe me ke aloha kekahi i kekahi. Kekahi manawa. Oh, maikaʻi. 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 ʻO ia ka pono, ʻeā. No laila, ʻo ia nā lula o ke kula. He aha ka hana mua i ke kakahiaka? Naʻu hoʻi, e paʻa. ʻO ia ka hana mua, ʻai ʻoukou i ka hiki ʻana mai i ke kula. A laila, ke pau ka ʻai ʻana, he aha ka hana hou aku? Palaki niho. Oh, palaki niho ʻoukou a pau. Palaki niho a me hiamoe. Hiamoe ʻāwīwī loa. Ma hope o. He aha ka mea ʻāwīwī ka, ka manawa hiamoe? No laila, hiki mai ʻoukou i ke kula, ʻai ʻoukou, palaki niho a moe hou. ʻAʻole. ʻAʻole. Haʻawina. Hana, pehea ka haʻawina? Maikaʻi loa. He aha ke ʻano o ka haʻawina? Pena a me kākau. A me Kala. Kala. Kekahi Kalakiʻi. Hana. A me Pākau. Pākiʻi. A me Pāʻani ʻOle. Hula. Hula. Pāʻani Kō. Pāʻani Kō. He aha ka pāʻani kō? Lego. Lego. ʻO ia. Pāʻani kō. Maikaʻi. Pehea ka hana ante? Hana ante ʻoukou pū e? ʻIke mau wau iā ʻoukou. Hana ante. Kia kela. Hana ʻanakē. Maopopo ia. Maopopo iaʻu, ʻike mau wau iā ʻoukou ka pāʻani hana ʻanakē. He aha kēia? Kuapo ʻoukou i ka lole, komo i nā lole like ʻole. Komo i ka lole hoʻomeamea. Komo i nā lole, a me hīmeni. Hīmeni. Hīmeni i ke aha? Nā mele. Oh, nā mele Hawaiʻi. ʻAe. E ʻike ʻoukou i nā mele he nui loa. Kanakumāle lākou ʻike nā mele nui loa. Ua lohe wau iā Leimomi paha, ua ʻōlelo ʻoe, hula ʻoukou, na wai e aʻo iā ʻoukou ka hula? ʻAnakē Noe a me ʻAnakē Hauʻoli. ʻO ia, Noe Zurmeister. A me kāna keiki ʻo Hauʻoli. Hauʻoli, ʻae. A, hele mai lāua. ʻAe. A aʻo ʻoe i ka hula e ka ʻImi? ʻAe. He aha? Aʻo wau i ka mele a me hula. Oh, maikaʻi. ʻAʻole. Pehea e ka ʻImi, komo ʻoukou ka pāʻū lāʻī no ka hula? ʻAe. ʻAe. ʻO ia. ʻAe. A pehea, na wai e hana i ka pāʻū lāʻī? ʻAnakē Noenoe. ʻO ia. ʻAnakē Noenoe. A me ʻAnakē Hauʻoli. A me ʻAnakē Hauʻoli. ʻO kēia mau um, pāʻū lāʻī no ke aha? No ka hula wale ma ka papa? O ke hoʻomākaukau nei ʻoukou no ka Ua hoʻomākaukau. ʻAe, no ka ʻaha mele. Ah, ʻo ia. ʻOi, ua. ʻO wai ʻO wai lā ka inoa o kēlā hula? Kēia ka hula ʻo Nā Pua Ka ʻIlima. ʻAʻole. Hīmeni wale ana kēia. ʻO wai ka me, ʻo wai ke mele, ʻo wai ka inoa o kēlā hula? ʻAe, ua. Hula. Ke hau. ʻO wai ka hula? Yeah. ʻO wai ka inoa o ka hula? Kaulana ʻo Kalihi. ʻO ʻae, ua aʻo. Kaulana ʻo Kalihi i kuʻu lei manu. Kuʻu lei manu. Hiki paha iā ʻoukou ke hōʻike mai Pehea ke iā ea? mākou? Ka paukū mua wale. Hiki. Okay. Kēia, kahi ma, oh. Oh, hiki nō. Hiki. Iho. Iho aku ʻoe i laila nō. Okay, kali, kali iki ʻo, Pono ʻoukou, ʻoukou ma laila. Hana, aʻo mai ka hula iā mākou. ʻAe, i hea lā i nalo ai kēlā poʻe keiki ʻē aʻe? E lei. A ua hele lāua, nā kaikamahine i ka lumi hoʻopau pilikia. Ka lumi hōʻoluʻolu, ʻO ia ka powder room. ʻO ia hoʻi ka lumi pauka. A, ʻo ia. So, mākaukau. Mākaukau. A i ʻole kali iā Leimomi a me Hoku. Kali. Oh, kali. Hiki. Oh, kēia. Oh, he mau keoni mana kēia. Kali i nā wāhine. Oh, he mau nīnau kaʻu. Nui koʻu nīnau. Wahine nīele wau. Ah, maikaʻi, maikaʻi. Ua hoʻomaʻamaʻa ʻoukou no ka ʻaha mele a i kēia ahiahi. He aha nā mele punahele a ʻoukou pākahi a pau? Hoʻomaka mua ʻo, ʻo Ikaika, ʻo wai? Nana Leo a me Kaulana ʻo Kalikuʻuleimanu a me, a me, a me Pūnana a me I Luna Lā I Luna. ʻO ia kāu mau mele punahele, pehea ʻoe e ka ʻImi? Kaulana. A ʻo Kalikuʻuleimanu. ʻO ia, ʻo, E, e, e huli. E huli? Kēlā mele e huli. E huli. Ua aʻo ʻoukou i ka hula no e huli, e huli mākou. Kēlā mele. E huli, e huli mākou. Pehea ʻoe e Kalena, he aha kou mele punahele? Kaulana o Kalihi a me E huli. ʻO ia. ʻIke ʻoukou ʻekolu i nā huaʻōlelo no e huli. E huli. A pehea, ʻike ʻoukou i ka hula no kēlā hula? O hula ʻoukou, hīmeni no mākou a hula ʻoukou ʻekolu, ʻeā, no mākou. ʻAʻole hiki i ka poʻe hoʻolohe ke ʻike, akā hiki iā mākou ke ʻike a hoʻonanea. Okay? Hiki A nō. hīmeni pū, hīmeni pū ʻoukou iā ʻoukou e hula ana, hīmeni pū mai, ʻeā, leo mai. Okay? ʻAe, hiki. E hele mai ʻolua e Leimomi a Hoku. Hiki iā ʻoukou ke hula a hīmeni i ka manawa hoʻokahi? ʻAe. Maikaʻi. Maikaʻi. E iho. ʻAe, noho pono. Hoʻomākaukau pono. Hoʻomākaukau pono. ʻAe, paʻa wau. Hoʻopaʻa wau ma koʻu pepeiao. Pehea? Maikaʻi. Nani. Okay. ʻAe. Ano ia i koʻu pepeiao. E huli. E huli mākou, e huli, e huli mākou, ko maka, ko lima, a me ko kino e. E aloha mai. Uh, nani hoʻi. E huli. E huli, e huli mākou, e huli, e huli mākou, ko maka, ko lima, a me ko kino e. E aloha I mua, i mua mākou, i mua, i mua mākou, ko maka, ko lima, a me ko kino e. E aloha mai. I hope, i hope mākou, i hope, i hope mākou, ko maka, ko lima, a me ko kino e. E aloha mai. Haʻina. Haʻina, haʻina hoʻi mai. E huli, e huli mākou, ko maka, ko lima, a me ko kino e. E aloha mai. A ʻo ia, ua lawa. Mahalo. ʻAʻole paha i ʻike ʻia, akā ua nani. Eia, ua Nani nō hoʻi ka hula ʻana o nā kaikamahine. ʻAe, ua kani ka hola kēia manawa no laila, kū ana. Okay, no ka. ʻAe, hele ana ʻoukou i hea? Hoʻi mai. A ua hoʻi mai nō. No ka mea, ʻo kēlā mele, ʻo ia ka mele hope loa o ka ʻaha mele i kēia pō, ʻeā? A e hīmeni ana ka poʻe a pau, a me ka lehulehu kekahi, ke anaina, inā maopopo iā lākou nā huaʻōlelo, pono e hīmeni like. ʻO ia kuʻu lohe, a no laila, i kēia, i mau minuke ma hope, ma mua nei, e hoʻokani hou ana kākou kēlā mele hoʻokahi. I hiki iā kākou ke hoʻopaʻanaʻau i kēlā mele ʻAe. a hīmeni mau. ʻOkoʻa ka hui hīmeni i ka, ka lua o ka manawa o ka hoʻokani ʻana, ʻo Ke ʻAlohi, ʻo ia ana lākou. ʻO Ke ʻAlohi kekahi o nā hui hīmeni i kēia pō o ka ʻaha mele, ʻeā? Ke ʻAlohi ʻo ia hoʻi ʻo Iokepa De Santos, ʻo Ipo Kumukahi, a me. Kekolu o. Chris Kamaka. Chris, ʻae. Ua hoʻomanaʻo wau Kamaka, poina iaʻu kona inoa mua, ʻeā. A ua, he mahalo nui nō hoʻi i nā keiki i hula mai nei na mākou, kēia hula e huli mākou. ʻAe, ua nani, ua nani. Mahalo. E, e nā keiki, ua aʻo ʻoukou i nā huaʻōlelo o kēia mele ʻo Ka Naʻi Aupuni? ʻAʻole. ʻAe. ʻAe. A pehea, mākaukau? Paʻanaʻau kēlā mele? ʻO wai kekahi mele i paʻa maikaʻi iā ʻoukou? ʻO wai kekahi mele? Pua Alakaʻi. ʻAʻole. Kuʻu Kuʻu alakaʻi, hiki iā ʻoukou ke hīmeni, kuʻu alakaʻi. ʻAʻole. E kū aʻe ʻoukou a hīmeni no mākou. Hiki. Hiki. ʻAe, kū i luna. Hiki nō. Hīmeni ʻia kēia me ka ʻukulele. ʻAe, ma ke ala ko ke hīmeni wale. ʻAe, hīmeni wale. Me ka ʻukulele ʻole. ʻAuē. ʻO ka ʻukulele ke alakaʻi, ʻeā. Aia, aia ma kou ʻaoʻao, ma laila. No ka mea, hele, hele ʻauana paha lākou ne, nele hoʻi i ka ʻukulele. ʻAe. No. ʻOno loa kēia poʻe keiki ka ʻapo ʻana i kēia mea hoʻolele leo. No ka mea, ʻano like me ka haukalima ke nānā ʻē. ʻO ia, mamake e palu. Okay, hi. Mākaukau. Huki kēlā kamu, hoʻopaʻa ma ka lima. Ua hāʻawi iho nei ʻo Kumu ʻUlu i ke kamu iā lākou. E nā mākua, eia kākou e. E milimili aku nei i kā ʻoukou poʻe keiki. Mākaukau. A pōmaikaʻi kēlā kamu ma ka lima. Kamu. ʻEā. Hemo. Mākaukau. ʻEā. Okay. Kuʻu alakaʻi manaʻo maikaʻi kuʻu mea e oli lani ai ke noho hele hoʻi mai ke Akua mau kuʻu alakaʻi kuʻu alakaʻi kuʻu alakaʻi na kona lima e paʻa mai ʻaʻole aia wau e pili ai a nāna wau e alakaʻi. Oh, maikaʻi. Mahalo. Mahalo. Hoʻomanaʻo wau kēlā mele i koʻu wā kamaliʻi ma Niʻihau e. Oh, yeah. Ko mākou mele hīmeni. Hīmeni mau ʻia ma ka hale pule. Ma ka hale pule. A ʻo ka ʻaha mele nei, he ʻaha ma ka Lāpule, no laila, he kūpono hoʻi nā mele Lāpule. No Niʻihau kēia mele, kēia mele haipule. Um, he mele haipule. He hīmeni haipule ia. He hīmeni haipule. Ua haku ʻia ma Niʻihau. ʻAʻole, ʻaʻole, ʻaʻole ia he hīmeni haku no Niʻihau. He aha kekahi mele hou aku? Loaʻa nei kekahi mele hou aku i paʻa iā ʻoukou. Pela kēlā hula ʻo Kaulana Kalihi. Yeah, hiki iā kākou ke ʻōlelo pili ana i kēlā hula. Kaulana o Kalihi Kuʻulei Manu. Na wai i haku i kēia wahi hula, kēia hīmeni? Na ʻAnakē Noe. ʻAʻole. ʻAʻole paha, e? Na ʻAnakē Noe i aʻo. Na, na wai i. ʻAe, ʻo Lilikalā Kameʻeleihiwa, ʻeā? ʻAnakē Lilikalā. Lilikalā. Nāna i haku i kēia mele. Nāna i haku i ke oli. ʻEā, ke mele, ke oli, ka, a me ka hula kekahi. Me ka hula. Oh, ʻae maikaʻi. A laila, na wai i aʻo nā keiki? No ka ʻaha mele, na Noe. Na Noe i hele mai a aʻo i nā keiki. ʻEā. Ka kamaʻāina mua iā lākou. Ua maopopo iā lākou no ka wā lōʻihi loa ka hoʻomaopopo hou a me ka. No laila, na Lilikalā e aʻo mua iā lākou. ʻAe. Ua hele mai ʻo ia i ke kula? Ma mua loa ka manawa noho a hele kona kaikamahine ma ka Pūnana Leo ʻo Punihei. Oh, ʻae, ʻae. Aʻo ia ma kēlā manawa. ʻAʻo ʻO ia. A ua paʻa i nā keiki i kēia mau mahina, kēia, oh, hoʻokahi makahiki. ʻAe, hoʻokahi makahiki. ʻO kekahi o lākou paʻa, ke, nā keiki hou ʻaʻole i paʻa. A ke kumu hoʻomaʻamaʻa hou ʻia. Me Noe mā. ʻAe, me Noe. No laila, ʻo kēia ka um, ʻaha mele mua e hula ʻia ana kēia hula ma Ua hula ʻē ʻia, ua oli ʻē ʻia kēia oli ma mua. Hiki iā ʻoukou ke hula mai kēia hula ʻo Kaulana o Kalihi Kuʻuleimanu. ʻO ia ka inoa. ʻEā. Pehea? ʻAnakala Kukona, hele mai. He mai. Ikaika, ʻO wai lā ka lei manu i kēia mele? ʻAe, ʻo Ikaika paha me ka ʻImi. Hele mai ʻolua, ma ʻaneʻi. Ma ʻaneʻi ʻolua e noho ai. ʻO, ma laila, ma laila maikaʻi. Ma laila. Ma laila. Noho nō ʻoe ma ʻaneʻi. ʻAe, ua lawa kēlā wahi moena weleweka. Okay. Kaulana o Kalihi kuʻu lei manu. Kaulana o Kalihi kuʻu lei manu ma ka Pūnana Leo. o Honolulu. Kaulana ʻo Kalihi Kuʻulehi Manu ma ka Pūnana Leo o Honolulu. Lulu. Lulu e ka ua e hanini mai ʻO ke ānuenue piʻo i ka lā. Lulu e ka ua e hanini mai ʻO ke ānuenue piʻo i ka lā. Pā mai aheahe e ka makani ʻO Haupeʻepeʻe ʻolu i ka wela. Pā mai. Pā mai aheahe e ka makani ʻO Haupeʻepeʻe ʻolu i ka wela. Aia. Aia i ka laʻi o ka hale pule Ulu aʻe ka ʻōlelo o nā kūpuna. Aia i ka laʻi o ka hale pule Ulu aʻe ka ʻōlelo o nā tūpuna. Haina ka inoa me ke aloha Kaulana ʻo Kalihi Kuʻuleimanu. Haina ka inoa me ke aloha Kaulana ʻo Kalihi Kuʻuleimanu. ʻAe, he inoa no Pūnana Leo o Honolulu. E, maikaʻi. Maikaʻi! Maikaʻi. Ua paʻa maikaʻi iā ʻoukou. ʻAe. A no laila, e hula ana ʻoukou i kēlā hula ma ka ʻaha mele. ʻAe. A ua mākaukau nā keiki a pau. ʻAe. Maikaʻi. Maikaʻi. ʻAʻole wau i ʻike he kalena kāu e ulu. A hea ʻoe hoʻomākaukau, hoʻomaka ai kou um, hālau hula. Nui nō hoʻi kona kalena. Pūʻiwa kēia. Ua kokoke ʻo ia e lilo i ka ʻakaʻaka ua ʻike mai. Ooh, Kalena aia ʻoe. hoʻi. Hiki iā ia ke paʻi, ke oli, a nau i ke kamu. Ka manawa like. ʻO ia hoʻi. He inoa no kamu. Ua kokoke wau e ʻōlelo aku iā ʻoe, kuha aku ʻoe i kēlā kamu. Akā ua ʻike wau e ʻakaʻaka wale ana ʻoe. He lula hou ma ke kula, mai nau i ke kamu. ʻO ia. Mai nau. Ke hīmeni. Ua maikaʻi. A pono paha e hoʻo... He aha? Ala, kala mai. Pono paha e hoʻokani hou i kēlā mele o Ka Naʻi Aupuni me kekahi hui hou aku ʻo Keʻalohi. Pehea kēia? He manaʻo kēia no, no ka mea kēia mele o Ka Naʻi Aupuni ka finale, ka pau ʻana ʻeā ma i kēia Oh, i pō ka ma ka ho- hōʻike. ʻae. So, no laila, hoʻopau kākou me kēlā mele. He manaʻo maikaʻi. Akā nō naʻe, ua kō wau kahi mele e ka maka, na Kamaka Hassan, so Oh, hiki ke maikaʻi, no ka hoʻokani. mea, E aia kaulana nō lākou. kēia mele, Yeah. hīmeni ana nā keiki ma laila, so hoʻokani kākou. Maikaʻi, mahalo. Yeah. Nani wale nā pua lei ka ʻilima ʻO ka uʻi hōʻino o Kākuhihewa Pua lei ka ʻilima ʻO ka uʻi hōʻino o Kākuhihewa Kūlana hiehie me ka hanohano. kaulana nei. ʻO ia nā Māka Hassan Johnny. Ua haku ʻia kēlā mele e ʻAnakē Kauʻi Zuttermeister. And nā, nā kāna kaikamahine i, i aʻo aku i nā keiki a i nā hula. A maopopo nō hoʻi. Aia kāna moʻopuna i loko o ka. Oh, ʻae, pololei. Pūnana Leo, ʻeā. ʻO ka hula. ʻO ka hula ka inoa o kāna moʻopuna. ʻAe. ʻEā. A, ʻo ia. Well. Inā ʻaʻole ʻoukou maopopo, ua hoʻopaʻa ʻē ʻia kēia um, polokalamu. A i kēia ahiahi ke, ka, iā ʻoukou ka poʻe hoʻolohe nei, manaʻo paha ʻoukou, oh, aia lākou ma ka lekiō, ʻaʻole. He mea i hoʻopaʻa ʻē ʻia. ʻO ia ke kumu ʻano paʻakikī no mākou e hoʻomanaʻo ai, ʻai, Lāpule kēia a i ʻole ka lā ma mua kēia o ka Lāpule? No ka mea, ʻo kēia ke kakahiaka Pōʻahā. ʻAe. Ua pono, ua I ʻole ʻoukou hele a huikau, he aha kā lākou mea e ʻōlelo nei? No ka mea, ua pono hoʻi mākou e lawe aku i kahi kanaka hoʻopaʻa leo i ke kula ʻo Pūnana Leo a hoʻopaʻa iā lākou pākahi a me ka hui holoʻokoʻa. Eia naʻe, ʻaʻole hiki, no laila kēia kakahiaka, hele koke mākou i ka ke kula, ua ʻaihue mākou i kēia poʻe keiki a me kahi kumu a lawe i kēia keʻena lekiō o KCCN, a eia mākou ma ʻaneʻi. I mea e hiki iā ʻoukou ke lohe kēia polokalamu i kēia ahiahi. ʻAe, ua hopohopo nui mākou inā ʻaʻole hoʻokani ʻia ka lekiō me kēia ʻōlelo Hawaiʻi, e hoka ana kekahi poʻe hoa, no laila ua hoʻopaʻa ʻē ʻia. ʻAʻole hiki iā mākou ke hele ʻole i kēia ʻaha. He mea nui kēia i ka poʻe ʻōlelo Hawaiʻi. E ʻike mākou, makemake nui ʻoukou e hele pū aku i laila. Inā ʻoe e hoʻolohe nei i kēia, ua hoka paha ʻoe, ʻaʻole loaʻa ka likiki, ua paʻa paha, ua haki ke kaʻa, he aha lā, ua kupu kahi pilikia, hiki ʻole ke hele aku. Laki hoʻi, hiki ke hoʻonanea i ka papahana ʻo Ka Leo Hawaiʻi. ʻAe, A lohe ʻia ka leo keiki. ʻEā. A, pehea? He, he mau manaʻo hou aku kā ko ʻoukou e nā keiki? He aha lā? Aloha! Aloha! Makemake paha ʻoukou, makemake e aloha aku i nā haumāna ʻē aʻe ma ke kula ʻo Pūnana Leo? Aloha e nā keiki o Pūnana Leo o Honolulu i Kalihi. ʻO wai kekahi o nā keiki ʻē aʻe ma ke kula? Lele aʻe. Lele aʻe. Aloha e Lele aʻe. Kalani. Nui ʻino nā keiki. Harpley Manu. ʻAe. Hokudua. Pumukai Tong. Kaulana Ke. Ai, eia ʻo Hoku Seabury me kākou nei, ʻeā. Ikaika. Eia ʻo Ikaika. Okay. Mamake e aloha aku, aloha aku i nā keiki a pau, ʻeā. Aloha nā keiki. Aloha nā keiki a pau. Honolulu. ʻAe, a pehea kēia me nā keiki o nā mokupuni ʻē aʻe ma Hawaiʻi? Aia kekahi kula Pūnana Leo ma Hawaiʻi. Aloha iā lākou. ʻAʻole me ka leo maikaʻi. Okay, a pehea? Mamake ʻoukou e aloha aku i nā mākua, a laila pau kēia māhele o ka polokalamu. Aloha i nā mākua. Aloha! Okay, ia. Ua hoʻi koke mai ʻoukou i kekahi lā aʻe. Okay, ia? Hiki. A hui hou! A hui hou! ʻAe, a hui hou. A hui hou e ikaika e ka ʻimi. E. ʻAe. Hele ana kākou me ʻoukou. ʻAe, akā e kali ana ʻoukou iā mākou nei, ʻeā? Mahalo e nā keiki. A e Ulu, mamake wau e aloha aku iā ʻoe. Mahalo i ka lawe ʻana mai i nā keiki. ʻAe, mahalo nui. ʻIke hou wau iā ʻoe ma hope mai. Oh. ʻAe, ʻehia minuke i koe kēia papahana? Oh, kēia manawa ma kahi o ʻeiwa minuke, kokoke pau nō. ʻEwalu, ʻewalu paha. A, ʻo pono paha, e, he aha lā? Oh, ua poina paha kākou e mahalo aku iā Grace Pacific no ko lākou kākoʻo ʻana mai i kēia ahiahi me nā Lāpule, kēlā me kēia Lāpule, kēia papahana. ʻAʻole e poina iaʻu no ka mea ua kalaiwa mai au ma ke alanui Mōʻī, ke alanui King, and aia, ua ʻike. Aia ke clock. Yeah, ʻo au kekahi. nui ma laila, me nā kāne e, he aha lā, e ʻeli ana lākou i ke alanui. I kēlā hopena pule aku nei, ma hope iho ka hana ma ʻaneʻi a hoʻi au i ka hale ma kahi o ka hola ʻekahi i ke kulu aumoe. Yeah. A ua ʻike wau i kēlā mau kalaka nui no Grace Pacific ma ke alanui. Hoʻomanaʻo mau ʻoe e pili ana i ko lākou kākoʻo ʻana. Oh, maikaʻi kēia hui, kākoʻo mau nō. Yeah. A. He hoʻolaha liʻiliʻi kaʻu, a ua hele wau i nehinei i ke Kulanui o Hawaiʻi e kono i nā haumāna ma nā papa ʻōlelo Hawaiʻi e hele mai i ka ʻaha mele. A, a ua haʻi wau iā lākou e pili ana nā hui kamaʻilio. A i kēia pule Pōʻalima, ʻaʻole hiki, a ʻaʻole wau i neʻi ana ka lā 14, aia ana wau ma Maui, no laila, ʻoukou nā poʻe hele mau i ka hui kamaʻilio, kala mai. Ua kono ʻia ʻoukou hele mai, akā ʻaʻole wau i laila ana, no laila, i kēia pule aʻe, hoʻi mai ana wau i ka Pōʻaono, so, He wahi hoʻolaha kaʻu, pili ana i ka hui kamaʻilio ma kekahi, kēlā mea ma Ala Moana, ma kahakai, A kēia mau lā, nui ka poʻe kipa, he 30 paha i ka Pōʻalua aku nei, no ka mea, ua kono ʻo ʻEkela i kāna papa, ua kono ʻo Malia i kāna mau haumāna e hele mai, a hele mai nō lākou. Malihini lākou, a ʻano he aha lā, mākaʻukaʻu ka hoʻomaka ʻana, akā, ua mālie hoʻi ke noho pū ʻana. Ua hele mai ʻo Liana Honda, kēlā wahine kaulana o ka pālama, me kāna poʻe keiki, a ua nanea wale, a ua hū ka manaʻo i loko o Ekela, i kēia Pōʻalua aʻe, he lā nui hoʻi ia, ka lā Kamehameha. No laila, ua hoʻolaha ʻo Ekela kēia Pōʻalua, hoʻomaka ka hui kamaʻilio i ka hola ʻumi kakahiaka a hiki i ke napoʻo ʻana o ka lā. A kono ʻo ia e ka poʻe a pau, hele mai, lawe mai i kāu meaʻai, i kou wahi lole ʻauʻau a kou kāwele, a hoʻonanea ma kahakai, lawe mai i ka pila, a kāu mau mea, a ʻo ia ia. No laila, i laila ana kākou Pōʻalua mai ka hola ʻumi a hiki aku i ke napoʻo ʻana o ka lā. ʻAʻole paha wau i laila i ka hola ʻumi, akā aia ana ʻo Ekela. Hele koke wau ke hiki ke kaʻawale hoʻi. ʻEā. Um. Ua pau kēia manawa. A e pau paha kēia māhele o ka polokalamu. Mahalo i ka hoʻolohe hou ʻana mai. ʻEā. Aloha hou aku kākou i kēia Lāpule aʻe.